Nini chummani kanchwlwi kichikno nugwi kwbangma borok nono nai mwnwi leno. Phiya nini kanchwlwi kichik hamya hwnwi nono kwtal kanchwlwi pai rw phainai, abo hai borok nwng man glak. Langmao nwng kuchugo kana hwnkhe puila nwng jorano se borom ma rwnai. Nwng sak sakno jephru phano bui bai ta sudi. Nwng sak sakno buino suka maneno nwng sak sakno lachirima se kwlaio. Chwng borok munsu jorano nasingo, phiya jora chwngno naisingya. Langmani lama himphuru nwng bar bar kwlaikha hwnkhe nwng lama swlai di, phiya nini imang noya. Buphang bo bini bwlaino se swlaio, bo jaga swlaiya. Life o nwng bwskang agukna muchung khe khunju kholobwi him di. Langmani lama himphuru kwbangma borok nini bagwi kok saui mano. Nwng a kokno khwnaui nini bwkha bai mano. Langmao nwng yapri sena swkang hojak khe sedi. Tangwi hinkhe kwbangma borok nono nasingwi tongo nini dusino romna bagwi. Giyan gwnang borok khwnao kwbang, bujio kwbang, kok kom sao. Butua bwkha sitrarok khe khwnaya bujiya kok kwbang sao. Langmani lama himphuru kwbangma borokno nono rwbaimung rwnai, kwbangma borokno nono thokainai, kwbangma borok nini puitono swbainai, hamjakmani mungwi nono natok khlainai, yar kichingni mungwi nono use khlainai. Abono nwng mohai borokrokno khibiui pogwi life o hai khe bo langmao bwskang aguk di. Salsa mohai borokrok nini ukologo ma rwtharnai.